Hmun kip ih ummi duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chin Today hmin in nan kutnem ka lo kai hai. Tuini hi April ni 27 tlawngkai ni khat zan a si ih, tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, Yazacu peng ih ralhrang pawl ruangah phungki nauhak pakhat le nauhak dang pakhat a thi. Falam khuapi le Surbung Airport cu ralhrang kut ah a thleng sal zo. India ram ihsin Judah miphun ti ih pommi minung 250 pawl cu Israel ram ah an thleng fel zo, ti pawl tla an si. Thuthang kan phuan dingmi ah kan lut hrih ding. Yazacu peng ih ralhrang pawl ruangah phungki nauhak pakhat le nauhak dang pakhat a thi. April ni 25 zanlam nazi 2 le minit 30 hrawngah khan Yazacu peng Yelin Cun ih um Pyusawṭhi Min khua in ralhrang, palik le Pyusawṭhi pawl cu Ngatayo khualam ah ralrelnak an tuah ih drone ih bom an thlak ruangah kum 8 mite phungki nauhak Mawng Hei Ni Ni Ṭhet le Mawng Caw Ku Ku kum 16 mi cu nunnak an liam ih, phun 10 kai rero lai Mawng Phu Si kum 16 le Mawng Phu Chan kum 16 mi cun hriamhma an tuar. Hi khua ah hin kap hnih karlak do awknak zianghman a um lo nain, ralhrang pawl hin timlamnak ṭhate nei in mipi hmuitin ah ret in bom an thlak hrimhrim a si bik ko, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Yazacu District a sual sipai ho vangin Kawl Pathian phungki naupang pakhat le naupang dang pakhat an boral. April ni 25 tlailam dar 2 le chanve bawr vel ah khan Yazacu District, Yilen Cun khua a um Pyusawṭhi Min khua in sual sipai, police le Pyusawṭhi te cuan Ngatayo khualam ah ralrelnak siam in drone nem bom an thlak vangin kum 8 mi Kawl Pathian phungki naupang Mawng Hei Ni Ni Ṭhet le Mawng Caw Ku Ku kum 16 mi an boral a, pawl 10 zir mek Mawng Phu Si kum 16 le Mawng Phu Chan kum 16 mi cu hliamna takin an tuar. Falam khuapi le Surbung Airport cu ralhrang kut ah a thleng sal zo. Hi thu hi ka rak rel rero zo. Falam Net Channel khalah ralhrang pawl in Falam an uk thluh lai ding timi hi ka rak rel ih, mipi ralkap mino ṭhaṭha kan sunral hlanah dung kan sip a cu thlang tiin CNDF ralkap pawl tla ka sim nghe nghe dah. Cuih ka simmi ahcun Hrang Lian Khum a timi pa in hitin in comment, "Nang hi hmun nai deuh ah um awla cu na feh zo ding." Hnihsuak in himi lo tla a comment mi mak taktak a um nain ka siar duh nawn lo men ding. Hi vek mi bang lo ih comment men hi cu zianghman ah ka rel lo ih rel peh ding khal caan pam hmai um. Politic view zianghman a thei thiam lo ih YouTube a ngai thiam, comment mi a pe thiam ih mi comment ka thiam ti po ih mi va comment ding si lo. Kan ai mifim kan comment a si len kan tawn ah pin kan hlip ṭheu. Falam khuasung le Surbung vanzam kerawn la sal thei dingin April ni 24 zan nazi 10 le khuai tiang nasa zetin vanzam in bom a thlak. Chin dothlengnak sualtu pawl cun an humsuak thei nawn lo ih April ni 25 zinglam ah ralhrang pawl cu Falam khuasung ah an lut hai. Tu ah Falam khuapi kiangkap ah Chin hriamkai pawl kom le ralkap karlak do awknak a suak peh vivo lai. Thlaruk sung deuhthaw CB le CC ṭangrual in Falam ih hung so ralhrang pawl cu an rak do rero nain thazaang a cah hlei awk tuk ruangah an kham thei nawn lo a si bik ko. Falam ṭatkung ih ralhrang pawl cu CB pawl in nunnak thap in an dawi hlo thluh ih CC in ralhrang pawl do ngam loin a unau ih lak cia Falam khuapi cu a vung lawng ta riai. CC, CNA ralkap pawl in rei tak Falam cu an kil ih CC in a unau ram a cuh ruangah an do aw a si timi cu ralhrang pawl in an thei. Ralhrang pawl in an thazaang derdai lai tak thei in an vung do rupro hai ih 2026 April ni 25 ni ahcun ralhrang kut ah Falam khuapi cu an ap fel ta riai aw. Kam hnih karlak do awknak ah mithi le hriamhma tuar tam zet an um. Hi thu hi ka theih cia ruangah a si. Falam khuapi do ding ih an rat a si len mipi ralkap pawl rak kham duh nawn hlah uh. Kan mino ṭhaṭha pawl nunnak an liam menmen. Ralhrang pawl in Falam khuapi cu an la sal thotho ding tiah ka rak ti ih, at ṭan ih Falam ralkap ṭan le Falam khuapi ngainatu pawl cun Thuthang ka phuan dan hi an duh lo nasa, asinain ka rel vek cekcin thu a ra thleng ih an thinlung teh ziang bang hmen pei maw? Falam khuapi an lak zikah a rak duh lotu ka si. Cule tui an do leh zikmi khal hi ka duh cuang lo. Chin ralkap pawl nunnak liam ding hi ka phang tuk lawmmam ih do duh hlah uh ka ti reronak san cu a si. Cule Falam khuapi hi ka duhdawt ih an do a si len cu Falam leilung khal in a tuar tuk ding. Cuvek hmu ban lotu pawl cun comment se taktak in pe ih nasa taktak in in hro rero men. Nisuak le nitla hman thei thiam lo an si hi tiin an comment pawl cu ka zoh liam rero ṭheu men. Falam khuapui le Surbung Airport cu sual sipai kut ah a thleng fel tawh. He thu hi ka soi fo ṭhin tawh. Falam Net ah pawh podcast angin ka soi tawh a, tunah pawh ka soi nawn leh fo ang. Thla ruk liam ta ṭang khan mipui sipai ho in Falam khuapui ah sual sipai ho khem lian tak cu nunnak thap in an lo la a, CC kut hnuai CNA sipai ho cuan sual sipai ho do ngam loin a unaute laksa Falam khuapui cu a chuah a. Thla tam tak Falam khuapui an awp hnuah 2026 April ni 15 ni ah sual sipai ho hnenah Falam khuapui le Surbung Airport cu an hlan fel der. Falam khuapui hi a herkual nasa hle mai. Sual sipai kut aṭang CNDF mipui sipai hnenah, mipui sipai CNDF hnen aṭangin mahni te sorkar nihna in pe CC sipai Chinram firfiak CNA hnenah a thleng a, CNA ho cuan an pute hnenah an hlan fel der tawh a nih hi. CNDF sipai hnenah awm mah se, sual sipai ho cuan Falam khuapui hi lak leh hrimhrim an tum. He Falam khuapui lak indona ah hian lehlam lehlam in mithi an awm nual a, hliamtuar pawh an tam hle. He thu vang hian lawm, Falam Net ah nasa takin CNDF sipai ho cu ka lo khap tawh a, politic le indona lam kal hmang engmah hrethiam lo ho cuan nasa takin min comment a, cumi zingah Hrang Lian Khuma cuan, "Nang hi hmun hnai ah awm ta la, i kal tawh ngei ang," ti ten min lo comment vel a, ka nuih pawh a za tham lo ve. Ka lo soi tawh tak ang khan Falam khuapui cu sual sipai kut ah a thleng ngei tawh. He thu ah hian ka soi fo ṭhin a, ka soi dan lo ngaithlatute ho cuan in hre ngei ang. Falam khuapui hi sual sipai ho in an lak duh cuan an beingor nasa viau ang a, an lak duh taktak cuan cunglam le hnuailam in nasa takin an bei dawn ka ti a, mipui sipai ah in lo khap bet reng a nih cuan kan sipaite thi an tam dawn a, Falam khuapui pawh a kehsawm vek thei dawn ti pawn ka lo soi tawh. He thu ah hian hotu ka ngah hle a, mahse ka soi hi thudik a nih vangin min hotute pawh kha ka lamṭang vek an ni dawn. India ram ihsin Judah miphun ti ih pommi minung 250 pawl cu Israel ram ah an thleng fel zo. Israel cozah cun leitlun ih um Judah miphun 4600 dongsong sal a tum ih, a voikhatnak ah India ram Manipur ihsin Manasseh hrin mipum 250 cu April ni 23 ni ah Israel ram sungah himdam tein an thleng fel zo. Minister of Settlement and Integration ih ṭuanvo neitu Mister Ophir Soffer cun vanzam ṭumhmun airport ihsin lungawi sopar tein a rak hmuak hai. Israel tualsungmi le a rak thleng cia zo pawl in Israel thantar kengin siseh, zaihla sak phah in lungawi sopar tein an rak hmuak ve. Manasseh hi BC 720 ah Assyria Empire in Israel a rak kai lai ih a hlomi hrinhnam 10 lakih pakhat a si an ti. Tu ah India ram ihsin Judah miphun ti pommi 7000 hrawng an um lai. Tui thleng thar mipum 250 pawl cu Israel hmunram sak lamah an umter ding ih, Judah biaknak le thlun ding dan pawl zirhnak an pek hnu in Israel rammi sinak an pe ding a si. Kan theih cio vekin Israel rammi pawl cu Judah Pathian pakhat bia an si ih, Jesuh pom lotu tla an si. Sabbath zarhte ih khawm ṭheu minung an si ih, Mosi dan thukam 10 khal thlun ding ih zirh ding khal an si. Cuih dan cipciar zet ih an zir hnuah rammi sinak an pe fang lai ding. Israel ram sungih minung ṭhenkhat pawl cu Israel ram sungih suak Israel mi diktak an si ruangah annih cun Sabbath lo khal, biaknak dang doctrine khal nei thei an si. Asinain hi Manipur mi pawl cun biaknak dang hril thei an si nawn lo. Ziangahtile inntek sisi, mikhual vek sisi in an um thlang ruangah duh hril ding pakhat lawng an nei thlang. Manipur pawl hi cu kannih Chin mi pawl thawn nunphung bang awmi tampi kan nei. Biaknak khal kan bang aw tlangpi ih Israel ram ih an va thlen hruak tikah nunphung le sakhuanak lamah har an ti nasa ding. Ṭongkam hmanmi a bang aw lo ih cafang hmanmi a bang aw fawn lo. Israel le Chin mipi pawl cu kan nunphung sakhua le nuntu khuasak dan ah hin a dum le rang vek rori in kan thleng aw ih tui minung 250 pawl khal hi an ram an ngai leh tengteng ko ding ka zum. Doctor Rual Uk ih a rak rel dahmi cu Israel ram ah ka feh ih Mizoram ihsin Israel mi ka si ti Israel ih vai minung malte an um. Cu pawl lakah Pathian thu ka sim hai ih Mizo mi kan um maw, kan um asile kan kut kan thlir pei ka ti. Cutikah Mizo mi pawl cu an kut an thlir hai. Israel mi ngaingai an ti aw thei lo si hi maw tiin ka thinlung ah a um, tiah a rel. Cuvek ṭhiamṭhiam in tui Manipur 250 pawl khal hi lamzin ah bulpak in tong sehla Manipur ṭong in bia in nang ziang miphun na si ti sehla cu Manipur mi ka si an ti thotho ding a zum um. Tuizan ih thuthang kan phuan thei umsun cu hi hmuah in kan duhtawk hrih ding. A thawk ihsin a cem tiang in ngaisaknak parah kan lungawi. Pathian in rem a ti asile thaizan ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding. Nan zaten sun ṭha, mang ṭha le.